bogobiya malwamba da na isoro kubani de sati daza iso sandu kubom bom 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 boni inga de delise nai kadan zoloi chete kada zoloi ciwo na dan zoloi te makida vena de ciwo isor kon to da ade pere kabila do kadan zoloi do se isi zida edu da nu baw kizizena kida ina bila si zuruwe ni awa zizi ideyom na rufe sai beze kai nu bawo dalla siriya sai so na rufe sai la nay bota na to vonum fa sai kamar la siriya do sai ande muhammad sallallahu alaihi wasallam iga isoro ku bani deyom be ka geten do ko joro iso de sede be tala irona ideyal na sahabwa na malomba bodoki adini be kegeta albe tala da sinje na baranga kwata borose bela mo be basi bogobiya malomba se de tasda ma isoro konde tom sinje wuradana iso wo bolo waya daranga waya malwam bade zira iso wo verra se ittaqullaha haqqa tuqatihi isoro kuban sudu funay na tovonu yo dufunay na tovonum wala tamutunna illa wa antum muslimun dufunay na tovonum hale bokon ba mu de wezi ni kado tovonum ken kurose ngo won volo wa ya dar nga kwata ira we vera sedene dadu usur kon we ni wen jaleda na idene dare dani isoro ku bon we ni wala da khalita we ni wadu da we zini deni idene dare be kadu funay na tovonum be kadu takobre magobu malwanni tombuna rufai dade adini da ijani ni wejazi isoro konde tombiya kalamu na kirfai kija koso ki jazi isoro konde kalam domi ide kalamu dage doyu malwande ide kalamu dage doyu sezete ide kalamu dage doyu de tilwo bi zolena dana bel mo gobiya malwamba kutuba wanda sidatum ce si wata'awanu alal birri wat taqwa si sidaya malwamba yodu sole dama be kad sinata mana alheri de chajina iso zere wala ta'awanu alal ismi wal udwan be kad sinata mana alhachwa de chajina dama de forose iso wuro kon we gizina da kale we veras wala ta'awanu alal ismi wal udwan wombi bongo na iberatere ira lotana de kasna dama de cha iberatere do ira lota nyowe ni nyazana nyaraw be ka icha iberatere istu dama lotana sibe feri nya sinyala iyozuru ongo sogbal kawl si yozuru fena aljanna mogobu adenye de sifamle iso we vena sinya fena aljanna do de nya de timerege enzinna ira be kabolota iberetara icho nyozi faina sonya la iyo zurumbele isowe gizina dake we veras wala ta'awanu ala al-ithmi wal udwan isowe veru da belemu nga wala da talasa su sole da madis na dama na wombi bige alheri de chade da wombi bige nyozi de no baw na wombi bige iso zere de no bawna wonki iso sole na da namle bele magobu malwanne sibe fere su dulnya kadoda akale ganyo zole nyo simbisi jibo akale ganyo zole boto sinyoge akale kida ganyo zole so boto sinyangma to kuna busu inga kala ke duna nyanzana nyara na bongo vorose na bna nyo sinyana bile kifeni to ben veri nya so isoje nya de ke naburu gebe veri sinyage asara do usuru ko bonjo gebe veri so worende malikal mautu si tala ilanya sallama na nyage asara do bele so we gizna da bla mu tendo muhammad sallallahu alaihi wasallam wen verim dana non domo wen verim dana wan zulumo
si al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan si malwan ni we dezi na iraw malwan ni we dezi dudona dezuru si bede chowre choge nyaze made kal-bunyan marsus made bamma bangmarna dama fefel matan vebo sona si belega malwan ni na iraw malwan ni bolota de chowre cho nyege dezuru nyaraw ke dezuru si mide halwa la kodom ase mi zol dama doke dama si wanki siki yele na iyo aljanna namle si wanki siki yele na albarka iso namle wanki siki yele na amin jadi kujunini iyo kinamle wanki siki yele na ibezi ifedi afitina aforose achuta ibezi ifedi kumrona namle ama ami goni solim tasomulota ami goni mira dama na dama bogobu malwani sibe feri nya sese mide asara ke vese kasam mide ku jufolde ke vese kete ongo belaga sisi yele dama na alhachwa ongo amizina alhachwa do soje no ge bena ku junini to dal asara duniya uvungala asara lahira abanjade asara doga be de nyoro mata sase bongo tubana naru bele malwan di wallan da foro sidaya malwan ba malwan du wa gonna te bisnada ummage woga baya umma sedege kodom umma mala sedege bowda kodon dage do mi de kibila ke kodomo de jingri ke kodom dadu usor kon ke kodom to ngati we naga da dara beti we yel naga da dara ka dar nga dan jade da dara kodon de inga we ni dina da dara dan na we ve ras de da wono wa wala ba woni wo yu uso to wen tiga dan bi de dan nare da madan fa da mafitina wo gado sole tela toro bele mo gobu mal wanni besela karda be kanyozi chowro yo ade nyamma za aljannaro besela karda be kanyozi chowro yo ade nyamma za bola woro mo gobu mal wanni isoru ko ni wen verimda sese law ta'lamuna ma fil qubur sa ado mo vunyi wombi buwe bolani da blamna ado da funye do jodona ilmal yakin tili tatandina tovonu wombi bilam bolani dana bogo bu duniya talanya lowcho era lendo singbe rozage so nya bangal zima duniya bi kanyesi sifitina kana kabako we ba mala ngana sama zokida bogo bu sinya de duniya chorota lanini ko rozage so wa musada amma idan musada sabe wala sindon budenna wa musada ndo yu ne ngo andan na amma wa fun fere su bugo jonyanin na nga wa wal nya fadinu wenki sin bizin yu na lenya ne kenki dana bel mo gobu la kar do wanne ko isoru ko de tom weni la kar sulkena ilaga sowan matna bele sowan mate de matarna wan verin daga sili ulil albab suwon babala kar sulke na gaman matna bida kai yarere tana bida kai won babala kar tuwana la kar donya na sese wasu wale do na sun zale la kar donya na bala amma weni ve na la kar na le do yutelkele bele mo gobu ade ba loro nya dulinya ka doda yondele so wora nyongo nya ve kada ade nya de la kar wan wole nya bele bozi nya de legenya gale legenya fungo genya liche sembezna lega sende bunjo bele abunjo bele na mabozi nya sese wezu ki ko nyoro na injawa do na nyake wezu ko nyoro na injawa do na nyakele nyaguro nyendi nyonyo nyallan haraka nyonzu nyambe nyati nyojo kozo diuda bele na nyadu na nyati kozo kam abige sun jole sa na buru fa se be kala mogobu yundele sa na ro adunanya ngele de na bele ubige yuko kanya de na nyotonu weni iwa adunya kebelana we verun kanya tombia bana sendele so bola wanya zanda sendele so bujo kala na bo wanya zanda
belana dulinya ike yilinya yo do sole dama na isoru ko ni sole da belana do sole dama na soru ko ni sole da wumbi da du usoru ko bon we verum da nambele bogo biya malwamba be verda se ayyuhal ikhwatul mu'minun simiyo mogo biya malwamba desira ilamu du yudtile anna allah subhanahu wa ta'ala qad amarakum bi amrin azim de tele se isoro ku bon wa narade de la kari e kabsna no baw ke zizena kida nge weveri da susuwe weveri da se idu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana sismiyo malwamba miyo malwamba izole dama idoke dama baka idase dama tomna isoru konde nu ba fule da iveri dama tovo nu na isoru konde nu ba fule da ike yili dama ike bele dama bobote kokone en lesinya zanda wulin gobu kanye wembire da chona ina tere nyojona gobu aye ne baka nya da biranai kala kada wule sinyo zo lay munafisi mila solo da ciwo na telemu ngo soru kono wa bona munafika al qawli munafiki ade wo dokki sale sanase ide dare wende so seydu na fi darkil asfali minan nar soru ko bonse ide dara ko we e mude ni mini do ko kuti ke deze naga musi ko buzile e solo da ciwo na telemu lana bogo biya malwamba nyowe ni nyale zinyade sese isoga nyovona nyoga baya sese malwanne bugutolu sese we ni we dezi isobe kai voyina bugutolu mele ama kasuki de toko be ka ndallan kide temere sinyallan asara do ingenya de asara wondo kitezi we ni wa jalle zidi fatuma sese me vay malwande dana nyonyo gutinye de biti kengele ele wana biti me dangi chosochi na nyowe ni nyaado nyade malwande da ingendo mo nyallante dima baka bayanya malwande na nyede biti wengi isoru kubon iyele de tele lelo mo gobu malwanne tiliyo baka nyozi nyede no ba nyede halwa tele baka nyozi nyede halwa domitin do muhammad sallallahu alaihi wasallam wo gonna wa wulda hali inge soru kon wa daray weveris wa innaka la ala khuluqin azim nyotin do muhammad sallallahu alaihi wasallam mo gonanya dulinya ka doda sese ngbelem ngobiya mede adini na ngbele wa hali won kibi bozo bachona kana bela nyo tindu muhammad sallallahu alaihi wasallam halu kime jelinya na hali kifengi gayo akala ga de bena dan non nadama madasa su duniya da dan na fitina madasa su duniya da irawan goro ba sin jingru kudumu ka be wembe birana dama madasa se irawan veneda na kudumu ba ka be febe da zenama madasa se irawan goro ba lebe de chade de dar kudunde kudum iyu ba ka ba fe na kudum ade do do kitindu muhammad sallallahu alaihi wasallam ide akhlaq ide hale bel mo gobu malwanne ne malwamba de no ba dero alo tindu muhammad sallallahu alaihi wasallam delo isogo wa ngate e walu rose bobozi sese nyona na aisha radiyallahu anha tabado zo le de telin walu de sifa dom nyana wala nyam ba kondelei tindu muhammad sallallahu alaihi wasallam de sifa ga wenki sai busu wa naga sese ide sifa ga qur'ani ide sifa ga qur'ani bugutolu suswe suwambi sowo to sese zolena bele bada ga we wambi sowo to idan jana bele bada roge idan ja ijan de sifa mele wambi qur'ani we gisibi na we gisibi wambi qur'ani o zolbe halu wanki iwana kanamle nga kala ki basi tindu de chawre da sifa na kirto kontase tindu weye na ide sabi bana
hal betala awe gate ida zai mago bu mal wanda be bible halam leyo inga wo mo feri da do rosese medam bezi chona rama medanun da manu vombizi medo chote da manizi bungo ne yesete nga bungo ne gam ama abe gone ejadama ibadetele be ka ko fate na isoda albarka itimoroze ama ade mi jo do mi isota ngwate bulo fala ngutin do tan ngwate be ge fala bawe ni ikuti wombitin do na isoru ko resba ngwatana se edaze bem ira womba bagwade ba dizero inga badan jarama buka bobu ku bo voda mana eben be de chowre na eben womba be dize bo voda ma buka bozole da mana be de chowre na bem se sebele ne ken ase eben boda na bulakna womba ga kujunini womba ga min nas se alheru abojo min nas womba bozole da mana don beti roze hikima won kigenna isori kon wanzi de qaida si irham man fil ard yarhamka man fis sama si kunyon nira icho miyo womba mo adala dona mulota na mo mudu usoro kubon we ni madina mugu juro zebelana na mede kunyon nira taramoro to kunyon nira fay mulota nga mugu muzole so de kunyon nira na kallam kedallam ama ami go shetani ga mizi mulota ile we dulinya ce mina le munno nga ongu shetani tanjana ibnu adam alheri halana so so we virale de secret il so virale de secret il so we virale si shetani so le na da ka damburti na china de ga duniya ka doda du fudu tara da du so ko do suni mini de tase ongu shetani la so le na da namle bele satu kilan na nya ka damburti da na babu jale ni ni ga izolen da sun walata da ga be ka so wangal zenya ta da su sun gonu yu fezer kandanja to bele mogobu ade nyogonen na mujo na da maso lum faymu lota ba ale her ku bonga mu doke na ke gegere nga se sala be vena koro e jo min benke ko ngon ki yade mi dan na naburu ba mu doke na ki ngem be mu jo mi be nyese wanya sana da made ki ba ma ki yade ga halki te be ti se lorna bele shaytani do mi nyabe na ga bu forase nandos o do de mana de foro de ga bu forase na de ke mo mele lemele kamir nga ale her kurmu ke ngam doke na to binga dam le jona na be kadam sun godin bena mir nga misala ama amizo le dama se bu ko forse le farande na nyom bode ngo nyoze e mana bu ngo forse ci odu bodo nyoze to alheri kin kan walna mige to bi yele solem na ko nyon ni dama jo kile ki yeli kuna albarka cho duniya ce nga albarka kin waga su kolorme mi yu mbere vezde duniya a mi dan ko su dama de la kari ka demele inga midan gursin jada alheri na kiri fetiki sai lamla ifu sirro ko yuso da aljanna amma anyo gonna fitina wazura lota badan jada mage ballan da mage asadage solin ke na kunyo ne rakin ke vena na bu kon be sense smoga bu mona hal bu kon bu dunaro ngate sa abdal lammo abla garabu cho hal naro le kon itan se moge naru fay madana amada amodo yuta naru to yuta baka iso wenjeli ku yo amma mu wang bade se des amudo yuta naru to yuta wa azibla na abge bi lagam ge so wejel naru ka do yuta ni to ila wa besuwe wa bese de beramle sata ken wanja de se bu forose to biele chowre dem iso we gizide shetani de chowre mle shetani de chowre mle wandu mi agalagala hale ibo ubo mo na mudu usoro ko bon ngubele ga bu mole do mi la wanja di won bana wasu ko joni mini jahannama dana bele wo gbona idu usoro ko na alkawle do to konta adala do roziche ga sai so do de nye na baba na an le zamanya de kunyon ni re de zina a won baboro nye na maba na bela na mana wasu choni ni mini jahannama da nge so si bo nyeve su yuwe fa se we mbabo gobe won bebe chelenyana do de tele se daga do yo bela aso wan mate da tom ila wa mana dulinya go wagona da se nge wala na da nge nyiwenti da nya ditna
gwen ver da qur'an das emunye uruba weni ajo wan maze winti wan mazi ide wembre da tijare na isos emujo na ikele ta tangamu wanne enyida nga mo fer da si hey agalagala da daren na mu ga shaytanu we satu wanki nyam mazi nya bonyo jo nyam mazi pablana to shaytanu wongo ne ga isnanya bele bo do nyom malu wanne sasa abiti wo yu nya badin zimdo tolo si inna lillahi wa inna ilaihi raji'un iso nyo joga dagale nyongo na ku musibar nga nyo joga tengale nyam bezu ku zoli to dororo belna so do bala be richele nya ka yele lumaze vez to nyo do shaitan ama anyo do sasmaze shaitan wanza na yelu maze nyongo ningo yu wonti sillatin bin dasi in liri isoro konde taale de no bawda na sola da ciwona belemo bele de fa yu wanzinche dan zolo da do so da wakati wala asowa da landa juma ka fatu wentiti gana dan deze da zolo da do so dogo biye wumba da na wadan ze zuma ci bangbere inga sinje da so won bozo boroze babslahira idoro da no gice iso la gafara isor ko ne le be veze da wumba iso wa fa alafiya do kon se zuma kana na da zolo so ko bo zuma lingin dalaka na so ce de talwa wonti da lalo tana na sor ko ne efezete womba bala niya suba kon bese me alafiya tatalwana sofa wa alafiya na de kunyon ni rada rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar sallu ala rasul karim